araw adong doli. Ima butir-butir na Pancasila sa putor. Ima anggaran dasar ni neka. Anggaran dasar ni rumah tangga pe ikon adong do dihabula-bula. Bono na berjolo anggaran dasar ikon ulah horongmu dengan mardohatu. Ate. Bering jok kadungat timu nai. Popan raja seorang do parhutala. Torok nai nakani kamu ada di gado paranya di bawah do umang nawar hamarmu. Di rumah ida. Napa dua hon? Elek mardu. Borodong akka ulata buruk tido nagabi pangalapat bubu yakka ulawni ulawni. Napa toluhon? Manat sopa marhula-hula. Sopa marhula-hula. Baik hula-hula siang urkon, baik hula-hula siang habula dua ikut sebado marhula-hula itu orang tuh ada. Napa baton ikut dengan mardongas sahuta. Dongas sahuta do paritoran borodong atau lawni nama dongas sahuta. Nama ni pun ng palimahon ikut dengan marhula. Dapat dilihat tuhatay. Jupang dari buat dabok na jalan. Masuk at tong abat tadi mata di tonga di pardongas saribyo muna. Dabok mat tong kasilas ni rohamu. Iba so ni dokon dua. Asa bitang ado miris to pun na sumarot dulu di purba tua. Ana piniri boru tu donga muna gabe saur. Batudu. Asa kami urus juga jangan rapon. Nawang urus sudah muna. Ago mangulos di buta Tuhan ke batara. Basa tabi urus juga jangan rapon. Sahab hangu tu bang gabean. Sahat tu parkurasa. Kamang pat ke nami. Asa kami urus juga jangan rapon. Tu boru do hela nami. Asa gapir sa deri na pura sa nakolena. Baco arang-arang deri di silo hinatabona. Iya, mantap.
Alilas maruhani anak itu kang somoni nang perbaikura di harmonan yung mabenta. Olo ni dani sila usahawon ni sapat yakla. No gelikon dak kapalasan. Alay karona mima. Karonya ka kamumma. Bere no talay una. Somoni maluwas. Tema perlu bima di tuhata debata ala di paluasi da marmahi paso golas ni roha sa tubati yaman itu dison di ipotok do si Rosi karena mo bima di edok si Rosi adong saoti si dokoron nami di partikiano di hari las ni roha dihita itu diho eda Rosi adong do si ingoton namin di dikirapak kita dung ditinggal ko imabagas ni iwotot ta si Lewis rodong ho mangalualu to hami las si tuturo hanami ala di woto ho mangaluli hami di kandis itano pangarap tuwan tutu na sa laon dang nagabi wasak kon hami ala ni paso-paso ni Tuhan do boy di paluas sami rapak do tamu madyo ringol-ngolu di tano parsirakan jala takas do di botoho sungod dia hitadisan na mga langgaji sungod dia hatsigna jala moliate ma di Tuhan ditiki iboto nami si Lewis pe boy do dingga borhat siya jolo nami tuak ka silas ni roha manopot parsaripeon na o pere eda tongboy museng hupabor hathami mardongan saripe ho manopot silas ni roha manopot paso-paso ni tuhat ka dingulong nang diiboto nami sileno pe nuaing rapak do pedohot kami say ang kia matong boy nauli na dinggat tong yan dangalan ni si bahiron namin na uli na dinggan nanay si pasahaton nang alay marhiti akka na buhay hita marsi buda-budaan tutuna sa ilaon jol manabuy si buda at hamu ditikki koso hamu moliate ma dito hata tutu si jalo buda do hamu na sa ilaon ihapo sa umuna si sabang nawalu parbutuha pangalit parmata pangalu-alu hata paso-paso ng di Salomona siyang amat na debata markite na posona so sumuninang sitwan na turok sa luhut na jujung may di iba siwa jumajung muna duwag may di abara muna ape may di abiyang muna hot may ape muna martungan di jabu pada nabi asal pasaat nami yang kanari nadingkan kubalikan nami bama nauli nadingkan. Jadi untuk sono pe haroro nami
omat tuam akaina mudam lasmaruha mate bisonan non arang mo pasukan namin ulos nagajang ulos toro rabu ulos panggabi kita don mataribata ang giat kamu na dua bagas marurak tutoru ibong marpulit tubijang akka hagabion pasangapon do kamu raw na chatwat kayo dalam prosrohan namin kayaan namin asa totong mahamu sada songon deyom ngulate sada songon deyom ngulate apa lumoy maho guru hasian rosi nomor pariban doho kaksono hoyo ate kelagul tom pariban mudi jala inilah yang terkait Tuhan jodohmu bukan yang dibuat-buat ya pariban mula jodohmu mudah-mudahan kalian diberkati Tuhan ade unang ala nomor pariban unang jadi songon lomo-lomo mate lomo-lomo disirosi ade kita maholongi bana unang kecewa akatulang mate kecewa katulang jadi tusono penuan hatanak pendek naboy hubuk kami jadi anggiak matuakta di bata na manggohi pasu-pasu asa doanon nabi matutuson hatanak batua na madok asa bintang na rumris tuwa pun na sumorok anak petong dihamuriris boru pe tuktorok nani huti hirang marisi gadok si Papua badan muna naso jadi sirang sahat kuna sarma dua patik hujur di julu mertabian manggatu dia pihak mangalakka setu sima dapat akka parsaudia saat ni solu satu bertian upasat tamin non uloson marhite tangiang tua mata di bata saya sahat mamu tutu penggabian sahat tu perhorasan ade iyo do kakakmu do adik musitara deh meletup songo dia penon kakadon buka manon di bagas meluk saya ulonon balas meramat deh jadi songoni berekku sebenarnya mari bere mau tu hoate ala dia rapo berekku ate adong boborukku sarupa do tamu merpariban wala sada do dokon unang sampai putus antara nih orang tua atau orang tua teh satu kunci tung naso jadi marsoal bapana di Palealea itu terutama ya harus berdoa ini tantangan banyak kalau merpariban ya unang kacing bayar rohani tulangnya teh suak songoni ho bere rosi na burumi tak kas do di foto ho songon dia rohan do amang buruma teh tingga bayang amang buru bo tetapi hope satu kedokok tu si madua tu mana ate tetap marboru tulang tetap tulang dang boy si madua ate asa tetap dengan dang ngarok sabutullah subangi ate tu berek ku pesoni dodok kedah dak kudok ketua amang tulang buat tong alana mengalak buru tulang dang ngarok si madan titi marakup ate alani bamuliate matutu burju-burju hamu ingot tamu nak ini depan pastoriate jangan lupa berdoa doa itu yang terutama teh siang giat matong dipatik kom bahujur di topi ni tabian tu dia pe hamu haruan mengalaka saya tu si mahamu dapotan matutu panggabian dangang bope hubege laguna songonom setialah baca mang baik Setia
tua mandokon. Tak sudah kudu nang sesakot jadi badia. Nang sudah ada uhum bailok hula-hula. Tumpe papai liga nang sosadia. Madu tu jalan rakain na gulung ni botik rapak gulung ni badia. Toka mahami na raja nami nama kulit. Papai na nami do nang sosadia. Atau kami manoba saluh na hula-hula nami tulang nami. Main na hobar tu sih. Nakani moluwereng doang moro ko putika do labor ko putika dinaro si mga lampungi sanga do sa mga limbang pikiran ang moro ko bohano na ila oro masih mga labdo ko na alai ma mga tulituhan boiling ka nulot to di baga sa sedaryon marlas ni roh ita ang moro so ani no tong tuak kari na mangigo ang moro jadi nang so ani dia mo berekku do boruku iso rohami akatulang mo opung mo akaidam ina udah dina maras girohan di bagas sa tingkion dina majalo pasu-pasu hamu sa tongan di bagas joroy marido na mata pastor tung songonope bere ulos na butar pasatan yak kahu tulang mo sa lubog na las parwama te nang songoni di hoboru molohami do holam mangulo si bedang muduhay molo mo alas to di muna amat tadi batado. Jadi asa sokone do di situ dua masih dono ku di beret kuduk baruku. Uli na penga sibuti umulia pinga pas. Numa di jalhong bedua. Pasu-pasu pardo sari beo sia nama pastor. To di berbedia mana mangaramoti amat tadi batama nama masuma. Madudu. Tubuh lak tubuh sikorong di duluk di berbatua. Di yang nabi saluhum nak kahula-hula muna. Tubuh anak mahamu itu. Doto bere, dongan mumay sa rumbatua. Saat solu, saat tubutian. Asa upasatami, ulos do rabon tubur nami do tubere nami. Baim mamusik, lau partusi. Ala lau pasato pasu-pasu nama hami tubere nami do tubur nami. Baim majo musik lau partusi. Hey, hey.
ala Roma nang borutalaho manobbar baita abi borra mahami dauding laho manobbar aja ni ulo nabi sa luhuna bayan ma odang sopay ba. Nalahu pahehon iba boru nami dohot bere nami hitungan ibadah ni amang boru jobe alang boru kasaunga dikiri hami asa dituduh hami iba boru nami dohot bere nami hitungan ibadah semua kamang boru deh Gabi mak, ulah raja mak. mau lihat temak tutu akuk nina horas iba kasar petik kenon boru dohot tohela naing matugun nai pahehon nami hamu sahut bulan muda daw paucap konon nami hamu putongan ibadah semula iba kasar tikyon ras maroham asa ditubuh hami wasak kedulam ni bere do to boru asa pojokon nami ho ditongan ibadah semula buru do elak kula abang parte nami kompar musik tu si asa ditubuh hami boru nami do bere nami hut paucap kon hutongan ibadah nya bang boru
puro namin ang lolo niya. Ayaw na marulangan sa akin.